Le bidochon, cette espèce protégée par son canapé, vit selon un calendrier immuable. Le 31 décembre, c'est pas la fin de l'année, c'est l'ouverture officielle du gavage. Il attaque la dinde comme s'il réglait un vieux compte, arrosé de bibines discount, le regard déjà vitreux avant même les 12 coups. À minuit, il s'embrasse à moitié, renverse son verre, promet que l'an prochain il se bouge, puis se resserre. Après les fêtes, le bidochon entre en hibernation active, culvissé dans le canapé. Télé en fond sonore, téléphone à la main, il devient expert mondial de tout. Sur X, il ouvre sa grande bouche. Politique, femmes, société, foot, on peut plus rien dire, c'était mieux avant. Un vrai lion numérique. Devant son patron, une souris. Devant sa femme, un soupir, un grognement et un fais pas chier. Le bidochon rêve déjà à l'été. Les vacances, le Graal, la tente quechua, le camping blindé, la cochonaille premier prix, les merguez suspectes et la bière tiède achetée chez Lidl, parce que c'est pareil. Il appelle ça la liberté, 3 mètres carrés, des voisins bruyants et le même t-shirt pendant 10 jours. Le bonheur simple, version sueur et rosée, sa vie tient en 3 piliers sacrés. Le cul, surtout celui des autres. Le foot, même quand il comprend rien. Les vacances pour se plaindre qu'il y a trop de monde. Le bidochon râle surtout, tout le temps. Il déteste le système, mais surtout quand ça l'oblige à lever son cul. Il parle de révolte, mais après l'apéro, il critique les élites entre 2 promos sur le pâté. Et pourtant il aime ça. La routine, la servitude confortable, la petite vie sans vague. Il se plaint, mais il revient toujours s'asseoir à la même place, devant le même écran, à répéter les mêmes conneries, année après année. Le bidochon, c'est pas juste un personnage, c'est un mode de vie. Une cage sans barreaux, avec télécommande fournie. Bonne année quand même.